ma. Ekdam upai nathaka pra, dukh howa pra, tui khan laga modot pra ami laga maiki tu bhal hobo niki koi kena biswas pra etu viewers khan ke etu ami aji koi di ase. Bishi deri bimar hoi thaka tu hoile ami khan pra bi mon pra rukhibo napare. Aro prarthana pra tu bishi modot kuri hoile bi ami khan taka paisa pra bi modot kuribo napare. Hello viewers, aji bi moi apni khan logote bishi mon dukh laga ekta video ani di ase. Viewers, moi hodai din apni khan ke koi thaka nishina, aro moi laga video te moi apni khan ke request kuri kena thakia nishina, aji bi moi kuntu etia moi bohi kena thaka tu hoishe koile, etu ekta bosti ase, aro etu bosti naam tu hoishe koile Maksha village enaka ase. Aro etu Maksha aro Tuensang town majo te hoishe koile tu kilometer koishe koile 35, 34 majo te ena ase. Aro kuntu aji yate moi bohi kena thaka ghor malik bishi bimar hoi kena aro eku bi upai nathaki kena thakia karne tai khan pra moi time thakishe koile ahibole paribo naki koina tai khan koishe. Viewers, moi thik ase koi kena ekdam mon dangor kuri kena, aro moi mon dangor kura toh apni khan opor te chari di kena moi yate ahi kena ase. Viewers, bishi morom ase, aro aji bimar kuri kena humai kena thaka tu hoishe koile toh Mrs Alam ase. Aro Mrs Alam tu hoishe koile tai laga umor saishe koile 49 years laga ena koi ase. Aro etu hi nohoi kena aro bacha bi tai duijon tu hoishe koile choijon ase koi. Aro mota laga naam tu hoishe koile Jongshen Chang ena ase. Viewers, bishi morom ase. Aro tai khan ke sai kena kinaka bi apni khan ke tai khan dukh kura laga toh apni khan ke kobole napare kena ena laga halat te aro ena laga situation te moi aji yate punchi kena ase. Viewers, etu video toh kun para sai ase, para tak apni khan share kuri dishe koile bishi bhal hobo naki koina moi ekta ena kobole mon ase. Ahibi yate, etia kuntu bimar humai kena ase, tai khan bimar hua toh yate aji bisna te yate ghumai kena thaka toh hoishe koile kiman deri para tai khan ena ghumai kena ase. Aro etu bimar toh hoishe koile etu ki laga bimar ase, aro treatment hoile bi alag jaga te ena loi ja laga thakishe na thaka nai. Aro etia ghor te kinaka taikhan etu chuli kena enaka ahi ase. Etu moikhan malik logote ekbar etu sob kobole nimite moi enaka time di sai ase. Thank you. Bishi khushi pai ase. Kokai tai laga kam bishi thakile bi ama khan tu huni kena tai laga kam sari kena yate tak ai pahunchise. Bishi khushi pai ase. Ama khan toh dibole eku nai. Hoile bi Isor para ashirwad dibi. Aro moi laga bimar toh 2024 te suru hoise. Etu 24 te Longpang te jaise, aro Tuensang te bi ekbar jaise. Etu par hoi kena wapas jaise. Aro 25 te Tuensang toh June mohina te jaise. Aro etu bi eku bimar nadhuri. Aro Dimapur te jaise, Civil Hospital te jaise, tate toh vitamin D nai enika koise. Aro olop bhal hoi kena wapas jaise. Aro jai kena aro bi bimar bi enika ulai thaki. Tuensang te bi October mohina te duibar humaise. Aro November bi aro bi wapas jaise. Tate bi eku dhura nai. Bahar te jabi enika koise. Aro moi khan toh dukh manu ase. Bahar toh kenika jabo na enika bhabi thakise. Aro Isor morom para moi khan laga saman guru bi bikaise. Aro kheti project bhal project bi moi bikai dise. Etu bikai kena aro Dimapur te jaise. Liver hospital te jai kena tate ghumai thakise aro tate toh bimar etu side effect ase enika koise. Aro olop bhal hoi kena paisa, etu bi paisa bi card bi kati ana etu time te. Etu paisa sob pilai kena aro olop bhal hoise koi kena wapas jaise. Aro jai kena positive ek hapta hi bhal thaki kena etu bimar toh suru hoise. Etu December date 9 bisna te humai kena aji tak enika humai kena ase. Moi kobole ja toh, moi enika dukh ase. Uthibole napare, bohibole napare. Ghor manu khan ke dhuri kena enika ase. Moi hat aro ting aro kumar sob bikai aro gastric bi bikai ase aro saas bi lobole nai, diktar ase, dukh ase. Aro apni khan moi dukh sai kena apni ki parise etu prayer hoile bi, 1 toka 2 toka hoile bi madad kurire, khushi para moi khushi para thakibo. Aro moi etu dhuri kena wapas hospital te jabole mon ase. Moi enekai ghor bisna te ghumai thakile moi moribole ase. Etu para morom para etu janai di ase de. Ane taman chung ngai na mangsa gugo mo positive chung 2024 ka sha chung lo bu mo li jam daga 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 sang bu yam be ge ngia daga daga bai go lo bu ngai bu shan ai ala bang go. O diga ta sa go yipshang ga bi na dik go. O diga yipshang ga yibang ge sam. Jamman shong sano taman yu. Kanai ai agi sige. Kadu we long gai tu shi. Ayu nane nam che nyong ge ki. Kanai tu yo long chi. Mo oni nap no. Ana sa ka na no ta. Thank you, thank you, sir. Apunar ami khan lage nishina bishi thakile bi ami khan ke morom thaka para ami laga bosti ghor tak ahi pahunchi nimite bishi khushi pai ase. Etu aji sir laga viewers khan ke kobole mon ja toh ami khan dukh eneka eneka ase koina share kuribole ami aji ahi ase. Etu moi laga maiki toh 2024 te etu bimar hoi thakishe, hoile bi etu time te hoile tai bhat sat bi thik thak khai thakishe aro kam bi kuri parishe. Etu eneka ahi ahi kena 2025 etu September mohina te hoile bimar toh ekdam dangor hoi jaishe, hoi jai kena aro Longmang hospital jaishe, eku bimar thura nai. Tuensang hospital jaishe, tate eku thura nai. Hoile bi etu piche te aro eku nai, etu bimar jabo koina. Etu time te bi tai berabo parishe, pari thakishe. Etu bus para jaishe. Bus para jai kena etu Dimapur civil te jaishe. Jai kena tate etu maiki para age te koa nishina etu bimar thurishe, etu olop bhal hoishe. Bhal hoi kena ekdam khushi para bhal hoishe koina jai jaishe. Jai kena Dimapur te 2 din, 3 din bohi kena aro wapas Tuensang ahi jaishe. Ahi jai kena aro tate bi Tuensang te bohi kena aro tate bi bimar aro ulai jaishe, etu bimar ulai jaishe aro etu Tuensang laga pharmacy jaishe, tate bi dawai dishe, etu bi bhal hua nai. Etu upai nai koina, etia toh tai uthibo para nai, ekdam bikai ase, Tuensang hospital loi jaishe. Loi jai kena tate etu join suin sob te bikai ase, etu para, etu doctor khan para, etu Tuensang TB hospital pathaishe moi. Etu TB ase na ki ase koina pathaishe, aro tate bi TB thaka nai. Result bhal ulaishe. Ulai kena tate para, "Te yate nohobo," koishe doctor khan para. "Yate nohobo. Etu para bahar te jai jai," koishe. Abhi te ekdam upai nai, hoile bi ki kuribo, bimar bhal hoishe koile jabo koina. Tate etu khandan khan para bi koishe, "Kot kot jaile bi bosti te ahi jaibi, bosti te ahi kena, bosti te prarthana kuri kena, kot kot jaile bi program banabo," koishe. Moi, "Acha, thik ase, etu bi bhal ase," koina, moi bosti wapas jai jaishe. Tate prarthana kurishe, kuri kena maiki para koa nishina, khuri ekta aro ami khan laga project ekta bikishe. Etu bi Isor morom para manu bi eni kina manu bi pai jaise, ekdam khushi paise. Etu biswas thaki kena, etu bimar bhal hobo naki, etu ami khan ki bichar ase, etu sob pai jaise koina jai jaise. Ja toh etu Lifri hospital jaise. Tate toh etu side effect, dawai laga side effect ase koise. Bimar toh eneka thurise. Etu apni khan ki ki bimar hua time te painkiller ki ki khaise naki? Etu bi khai kena bero parise de koise. Etu side effect ase koise. Koi kena tai khan side effect laga dawai paise, etu maiki ke di dise, khilaise, etu bhal hoise. Ekdam moi bi ekdam khushi paise, aro bhal hoise koina ahi ja toh Tuensang pahunchise, aro bi bimar hoise. Tuensang te 4 din, 4 din boise, 4 din boi kena etu bacha khan bi chuti hoi kena bacha khan bi loi jaise. Loi ja kena tate para huma toh eta tak bisna te huma. Etu ami koa nishina bacha bi soijun ase, bacha ekjon toh Western Theological College te puri ase, aro ekjon toh Hakijang te etu class te jai ase, aro ekjon toh etu Songni High School hostel te ase, aro ekdom last wala toh etu Hakijang te class B te ekta pare. Etu para ami bi eku upai nathaka hoi jai ase, upai nai. Maiki toh ekdom bimar toh bhal hoi dibole mon ase, hoile bi ami laga hath te eku nai. Aro bosti te thaka ki society, etu church khan para loi kena, council khan para loi kena, ami ke bishi para modot kurise. Ekdom khushi ase. Moi dibole eku nai hoile bi, Isor para dui khan ke blessing dibi. Aro parise koile ami aji yate aha toh ekdom upai nathaka para, dukh howa para, tui khan laga modot para ami laga maiki toh bhal hobo niki koi kena biswas para etu viewers khan ke etu ami aji koi di ase. Etu morom para kun kun sai ase, etu 1 toka 2 toka hoile bi modot kurise koile ami ekdom khushi para lobo, aro etu para moi laga maiki toh bhal hobo koina ami ekta biswas dangor ase de koina etu bi ekta jani di ase. Aro nai koile bi ami ekta prarthana bi ekdom dangor ase, prarthana bi ekdom lagi ase de koina etu viewers khan ke etu bishi thank you. Sati Bongom YouTuber ami duijon jua kali kotha kurise, ami tai laga modot bishi lagi thakise, aro aji humai thaka toh ami laga kokai laga maiki ase, aro bishi deri bimar hoi thaka toh hoile ami khan para bi mon para rukhibo napare, aro prarthana para toh bishi modot kure, hoile bi ami khan taka paisa para bi modot kuribo napare. Etu karne ami Sati Bongom ke, ami laga kokai maiki logote modot mangia nishina, ami laga bosti te tai bi ahi jaise, ami khan eki jai kena enika video ekta banai ase. Aro ami laga bosti te thaka baba, kokai aro ghor manu khan bishi modot kuri aise, prarthana para bi bishi modot kuri ase etia tak bi. Aro Sati Bongom laga viewers khan kiman jon sai ase, apni khan para bi para tak prarthana bi modot kuri dibi, 1 toka 2 toka hoile bi apni khan para modot kuri dibi de koi kena family majot te enika bishi dukh hua karne ami khata para enika koi di ase. Thank you. Hello viewers, etia yate family member khan para koi aha nishina, aji kuntu yate Alam Chang ase, tai tu hoishe koile Maksha village te ase. Viewers, moi age te koi aha nishina, Tuensang town para yate ahibole karne toh rasta bishi bia ase, aro yate aha bi olop toh dur ase. Moi yate ekta he apni khan ke bhabana kuri dibole mon hua toh, moikhan laga video toh kuni sai ase, morom para apni khan ke aji laga video te hoile bi apni khan laga support bishi lagi kena apni khan ke help mangi ase. Aro yate sabi, etu Alam bimar tu etu ase, aro tai laga mota tu etu ase. Aro tai khan para koa hisab te toh treatment bi kuri saise, aro yate bosti te project bi thakise, etu bi bikai saise, aro guru khan nishina bikai saise. Ki important ase, etu sob bikai kena etu bi sai saise. Hoile bi etu bimar toh bhal hobole para nai. Aro etia toh hoishe koile joint joint te bikai, komor te bikai ase, age piche sob ena bikai ase. Aro bisna para uthibole napare. Aro etia toh dawai pani lobole bi eku upai nai. Aro kunu rokom yate Timol khan nishina, nohoile painkiller khan nishina khai kena bua laga awaz bi huni ase. Viewers, apni khan bi sabi, bimar toh etu ase. Aro yate tai khan koa hisab te etu Maksha laga bosti te thaka chutu dangor aro council khan aro church khan sob manu para morom bi dikhaise koi. Hoile bi bimar toh bhal hobole para nai. Bishi treatment jabole mon ase. Moikhan nishina bhal kurina berabole mon ase. Aro tai duijon laga bacha toh choijon ase koi. Aro kunba toh hoishe koile Isor kam kuribo koina theology bi jai ase koi. Hoile bi Chokwa te ahishe koile toh yate bishi diktar te ena bohi kena ase. Aji taikhan laga ghor te sai kena Isor laga kam nohoile mission kam kuribole kun khara kuri ase? Morom pra apni khan etu video tu kun hi sai ase, modot kuri dibi de. Moi laga yate viewers khan aro moi laga subscriber khan bi Isor kam kuribole monjur nohoile Isor kam kuribole mon dangor kuri kena thaka manu bi ase de. Aji toh apni khan laga modot lagi ase. Sabi, taikhan laga halat toh etia toh eku bi kuribole napare kena, kunba school jai ase koi, aro kunba yate bimar ase koi, etia toh ghor te tai laga baba pra hi sai kena, kinaka bi nokuri kena ena bohi ase. Aji moikhan pra 1 toka, 1 toka kuri kena, nohoile nijor pra ki pare ase, etu kurishe koile toh, taikhan bi ekta treatment lobole paribo, nohoile dawai ekta toh lobole para laga ena huni pai ase. Viewers, morom pra etu video sai kena apni khan alsi nalagi dibi. Moi hodai video te koi ase, ketia social media nohoile YouTuber khan mati kena video banai, bishi upai nathaka pra bana laga thake. Ena hoishe koile bi, apni khan moi laga video te, every video te moi ke sorom nakhilai kena, moi bi etu amount toh review kuribole pari kena, apni khan pra modot di. Etu pra hi yate moi laga viewers khan pra, nohoile moi laga subscriber khan pra, moi iman jaga dur te thakishe koile bi, moi ke ahi kena mati. Moi najabo koi kena kobole napare, jabole olai. Etu tu hoishe koile, ekbar bhabana kuri saishe koile, moi laga viewers khan pra moi ke support dia nimite matia laga bi ase hola. Aji etu khan halat sai kena, ahibi na, moikhan Isor kam kuribo toh. Ek din nohoile ek din toh moikhan taikhan ke modot kura toh na, ki hoile bi blessing pabole ase. Enaka ase viewers, etia moikhan huda hudi kuri saishe toh, etu kuntu bimar laga maiki mota para bi taikhan etu account ase hoile bi chalu nai koi. Etu para narukhi kena yate moikhan para account provide kuri di kena ase. Description te ahibi, tate GPay number hali di kena ase. Morom para etu ke check kuri kena apni khan para kiman pare ase, aji bi modot kuri dile bishi bhal hobo naki koi kena, ekdam bisas dangor kuri kena aro bishi mon dangor hoi kena, rasta bia hoile bi aro bishi dur hoishe koile bi moikhan bi thik ase koi kena ahi kena aji etu video toh banai ase. 3 din 4 din thaki kena apni khan laga modot kiman ahibo, nohoile taikhan opor te morom kiman dikhai ase, etu ahi kena moi dibo karne aji etu video toh aro taikhan laga charity toh aji para khuli kena rakhi di ase. Aro yate usor usor bosti manu khan nohoile jana jani manu khan, hoi, apni khan age te bishi jon para modot kuri kena bi thakibo. Hoile bi, aro bi moikhan sob manu para ekbar bhabana kuri kena, aro bi taikhan ke modot kuribole moikhan ekta rasta kuribo naki koina moi etu koi sai ase. Viewers khan, aji hoile bi etu charity video toh shuru para loi kena ending tak kun hi sai dise, apni khan sob logote bishi khushi pai ase. Narukhi kena aji laga video aro aji laga content toh yate para ena ses kuri ase. Thank you.